masih di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan, hujan deras juga mengakibatkan tebing setinggi 5 meter longsor dini hari tadi. Warga dikejutkan dengan longsornya tanah setinggi 5 meter di Jalan Lebak Bulus 5, Cilandak Barat, Cilandak, Jakarta Selatan. Longsornya tanah ini sempat membuat aktivitas warga terganggu lantaran tak bisa melintasi jalan. Menurut warga, tanah ini longsor pasca hujan yang mengguyur sejumlah wilayah ibu kota sepanjang hari. Tak hanya longsor, hujan disertai luapan kali Grogol membuat puluhan rumah warga terendam banjir setinggi 70 cm. Meski tidak ada korban jiwa, namun warga masih khawatir longsor dan banjir akan kembali melanda kawasan mereka.